chapter 16, verse number 15 or 16. Then it's the 41st Zenzo 2, verse number 37 or 38. Sikala kule ncwadi kaMarko singene kuJohn Yohane singene kwizenzo sithandaze sindisiwe kuseni libothola ithuba elikhulu lokuvuka uYesu eseyinkosi ebomini babo akusonto encinane okanye incinci intoba nam uYesu amenzele inceba yokuba ndibe ngumntwana kaThixo elokusisa isandiphakamele lento yokusindiswa andiboni amandla am ndibona inceba kaThixo eyandenza ndasindiswa. Ukusindiswa ke bazalwane bubudlelwane bomuntu noThixo ungekadlelani necawe nabazalwane ube nobudlelwane noThixo ngoba abantu abaningi bafeyile ukudlelana noThixo bavele badlelana nenkonzo bavele bathandane ngothando lwasecaweni kanti uThixo abangamthandi. Loo nto yenza intoba nibe ngabazalwane abakhonza nihlumele phakathi ngoba ongangenanga kuwe awumboni njengomzalwane. Uyanceda le nto uba ukusindiswa ndikwazi uba xa ndifumana usindiswa ndifumana ngacawe ndifumene ubudlelwane phakathi kwazo personal thing le yokusindiswa. Ayonto esingakwazi andikwazi noyishera andikwazi nokuba ndithi ngonkosikazi siyayishera indaba yokusindiswa ufumane olwakhe nam ndifumane yam indlela yokusindiswa. Loo nto yenza ukuthi noba ungenze unkosikazi ajike ayikhanye into yokusindiswa yeke ndihlukane nokusindiswa kuba unkosikazi ehlukene nokusindiswa ngoba sidibananga osindiswa. Amen khona. Okwesibili ngeke ndikwazi ukwenza ukumfeyva unkosikazi engenzi lento ifuna uThixo kuba ndicenge intoba siyafika sobabini ezulwini. It's personal indaba yokusindiswa. That is why xa uyenza funeka uyenze noba abanye abayenzi kodwa uyenze phinde kwahlukanise icawe okhonza kuyo nokusindiswa. Siyafana bazalwane ngoba ecaweni siphethe abasindisiweyo nabangasindiswayo. Siphethe abantu abathanda inkonzo bengamthandi uThixo bengekho committed kuThixo. Amen khona. Yona funeka xa ulikholwa ke unganciki kakhulu ebantwini uthando uThixo ukwedlula abantu. Yonke iBhayibhile isithi umuntu othanda uyise nonina nentombi yakhe nonyana wakhe akamfanelanga mna uthi uJesu. Amen khona. Kuzothi ufuneke kube nothando uJesu ufuneke unokumthanda kweqitha yonke into akwayithanda. uJesu unothando kweqitha izinto ozithandayo. Amen khona. Ukuze ube ngumfundi kaYesu ndifuna ke sijonge ifoundation isiseko sokukholwa sokusindiswa uba xa singena emsindisweni singena sithini izinto ifoundation yokusindiswa ngoba indlu ingahle kodwa ifoundation yaloo ndlu iphosakele ubuhle balendlu akungeke bucace. Amen khona. So ne-salvation yakho uba isiseko sayo khange sibe sihle apha ekuphileni kwakho noba sowungumfundisi noba sowungumuntu odumileyo noba sowushumayela ikhonto ezomane zichaza uba ifoundation yalo muntu yabhudeka. Yole nto uMakhi okwakha indlu uthi xa ibizwa azokubethelela indlu eziyakhiwe ayijonge ayibone xa iphayi kufini intoba ngeke incede indlu athi indlu yakhiwe ngefoundation yakho imbetha umzekho aphezu ingaphumi impale zabangasilanganisa sikadibana
umbono wakhe sithi hayi ndisawa ke ndanethi akushiye ithubeleni kanti ubidwe ilelo kuyibethele ufuna omunye uma nalo afika ijonga athi seyiqabe ayibona lelo izawumotsha isandla sakhe ngoba kuzawuyenza kuthiwa babane bebethelela le nto kwezibani bakhe so kuzawuphela umsebenzi wakhe ubone indlu yakhe kanti ixhomeke kanti lowo uqale ngayo wayibuda kwi-foundation so nokukholwa ke kokusindiswa apha amakholwa nezekholwa kodwa yayi madoda i-foundation yabetha umuntu and ke ngoku wena ungakawuyibeka i-foundation ufika sowusakha phezu wakha unyuke wena uzawudibana nengxaki enzima xa isisebe leso sakho u-amen khona ake lethi izandla zethu ngicela ke siwafundele amazwi sijonge kwiBhayibheli uba yini i-foundation yokukholwa komuntu. Marko chapter 16 verse number 15 masikhawuleze ke bathandekayo. Verse 15 isihloko uYesu uzibonakalisa kubafundi abalishumi wathi ke kubo hambani niye kulo lonke ihlabathi nizivakalise indaba ezimnandi kulo lonke elimiweyo lowo ukholwayo nivakalise indaba ezimnandi kulo lonke kuthiwa kulo lonke elimiweyo. Ukuvakalisa indaba ezimnandi akuthi into yoba abantu bazakholwa bonke siyevana kodwa umsebenzi wethu ukusivakalisa indaba ezimnandi kulo lonke elimiweyo. Ibe seyisithi ivesi engasezantsi lo ukholwayo uyabona ukuthi abakholwayo ababaninzi ababaninzanga abantu abakholwayo xa kufika kule ndawo ekholwa kuthiwa abo bakholwa kuthiwa lo okholwayo. That means le ndaba yokholwa ipersonal yakho lo okholwayo ngoba singena kwi-salvation okukholwa siyeva singena okukholwa kwi-salvation asijoyini yeva yasijoyini asingeni entweni eseyama siyakholwa lakuba lithethiwe ilizwi funeke sibe ngabakholwayo. Ukholwa ke xa sichaza incwadi yamaHebhere chapter 11 verse 1 izawuthi ukukholwa kukukholosa ngezinto ezingabonakaliyo ezithethiweyo wena ukholose ngezo zinto ongazibonanga. Umzekelo ngoku thina sithi siye esikolweni izinto zange salibona silithatha ukukholwa. Na ukholwa ke kweyama kwizinto ongazibonanga uzithembe uzikholwe usenze zibekho ungazange uzikholwe. Number 2 ukukholwa uverse number 24 ngomfundi kule ncwadi yamaHebhere izawusichazela into yoba umntu xa ekholwa akuba mdala uMoses wala into yokuba abizwe ngokunyana wentombi kaFaro kusho ukuthi ungakhula ekholweni bemdala awuyi-accept awuyamkeli le nto yokuba phantsi ngoba unyana womntu ukwamkeli ukukholwa icawe siyevana uma sowukhula enkosini icawe le ayisakubambi ngoku uyala ukudlulwa okanye ukucinezeleka phantsi kwesondo uba kwi-fellowship uba sebudlelwaneni nenkosi kudwa le ndoda xa ikhula futhi verse 24 ngokholo akuba mdala uMoses akazange avume ubunyana wentombi ukuba kuthiwa ungunyana wentombi kaFaro wala ukholo ukwenza wale
sicinezelwa lihlabathi. Ukholo singena sisazana sizitshomi sisapothane sixhasane kukhulu ukholo. Ngoku ndingakuthathi njengotshomi wam ngoba xa kukhonzwa ngoku akukhonzwa ngesitshomi akufeyivana. Siyevana lali babantu abengakhulanga abantu umakhono disiplinwayo bayamwela xa bengakhulanga ekhonweni. Xa sebekholwa abantu umuntu onayo ba-against yena. Siyehlukana kokholo. Xa ukhula ekholweni uyala ukuba ngunyana wehlabathi. Ukholo xa lukhula asisakhonzi ngokwazana ngokuqhelana, sesikhonza ngokwabantwana bakaThixo. Ithi loo nto sigadene uba xa omnye ephosa ishwi eligqwetha simlungisiswa lukholo, singena kuthenga buso bamntu, senziwe ukholo. Abazali bayasindiswa kodwa ikharetha isimilo esisabo asiphambili. Uphawula aba bantu iminyaka iyahamba bezibiza ukholwa kodwa impilo yabo nokuhlala kwabo nokwenza kwabo akutshintshi kwaba bantu. Because ukholwa kwabo akukhuli. Aba bantu abayiphambile. Ithi bantu akuba mdala kukho into ziyekiswa bubudala. Khona into ziyekiswa bubudala kathethanga mthinze ndimdala ngoku. Andisazifanelanga izinto zandimdala ukuba imeko yabamdala usazithanda zona izinto ezi kodwa kukho i-age othi xa ufike kuyo uthi no man, lo mgangatho sendikuwo, le minyaka sendikuwo andisafanelekanga ukuhamba, andisafanelekanga ukuhamba phaya. Ukuba mdala nalapha emkholweni siyakhula bazalwane. Kuyinto ezingasunyelwa nezingafundiswayo, uziyekiswa ukhula. Ilibani akuba mdala akukho mntu amxelelayo wathi wena Moses uzaba yintombazana. Because of faith, his faith, ukholo wakhe lamxelela into yoba lo akakuzali. Ilibani by faith, not ngokwaziswa ngabazali bakhe, not ngokuxelelwa ngabantu, by faith, not ngokholwa kukanina noyise, by his faith. Nawukholwa bazalwane, ukusindiswa singena ngokukholo. Na ukholo ke ngofuneka lukhule so that sisiphume kwinto zokuqala xa usafika. Athetha ngazo uPetro xa ithetha chapter 1, First Peter chapter 2 verse number 1. Eyala abazalwane abafikayo. Ezinto uPetro uyazithetha, yahlukanani nochuku nazo zonke yazibamba uPetro. Ezi zinto zizinto zabantu abafikayo ekholweni. When you grow in faith, khula ekholweni, asilindelekanga ezi zinto. Ukholo bazalwane asizufika esibini. Ukholo lwethu lungakhulanga. Funda sisamana la First Peter chapter 2. Ngoko ke Now here's the thing. Lo kholwa, that is my statement. Lo kholwa asikholwa sonke. Noma le wona ingagcwala yonke
uwe ofuneke wazi uba ndim okholwayo. Loo nto izakwenza ulugade ukholo wakho, uzigade nabantu ohamba nabo, usizwa lukholo wakho. Futhi Ngoko ke yahlukanani nazo zonke namazi sizole xa lukhula ukholo, uchuku, siyahlukana nothuko. inkohliso, Bazalwa, siyahlukana nenkohliso. Ezi zinto asidingi mfundisi, sidinga ukukhula kwabantu emkholweni. That is why we are specific. Indlela yokusindiswa neyokureceiva indaba ezimnandi. You receive a good news by faith. Wamkela indaba ezilungileyo ngokukholwa kwakho. Once ungasakholwa, iimpawu zokusindiswa ziyamka kuwe. Uba negama lokusindiswa but ungasenabo ubudlelwane noThixo. Sidlelana noThixo ngokukholwa. Yahlukanani ke nothuko inkohliso, nenkohliso ukuzenzisa, nokuzenzisa, nomoya, ngoba ziyafumaneka ezi zinto kubantu abalahleke ukholo. That is why uPaul xa evimba ubomi bakhe sebuphalala, semdala, ekhulile, ezibona iintsuku zokugoduka kwakhe, ubhala ileta yesibini ebhalela uTimothi, nyana wakhe myala. Uthi xa imyala, jonga ngeentsuku zokugqibela kwakwenzeka le, kwenzeke le, kwenzeke le. Uthi xa ifika kwa ilizweni lizawuba nzima ukushumayeleka. Uthi ke jonga, khalipha wena. Siyevana na athi uphepha uPaul xa ezoyivala ileta yakhe, athi umzamo omhle tuzamile noganzo mna ndilibalekile. Uthi ke lifikile emthatheni. Uthi jonga, ukholo ndilugcinile, ngoba ukholo luyagcinwa. Luyalahleka ukholo, kusiye kundisindisile, lukulahlekile lokukholo. Awu madoda, ukholo le nto wawungene ngayo iyakulahleka apha endleleni. Uyalahlekwa ukholo. Abanye bahlala apha phakathi kwethu bekhonza, sebekhonziswa sisipho, hayi ukholo. Bakhonziswa ukuhlabelela, bakhonziswa ukushumayela, bakhonziswa ukuba bangabefundisi, kodwa banalo ukholo. Luyalahleka ukholo. Nawuthi ke le ndoda, jonga, ndibalekile, ndawuzama umzamo omhle, noganzo ndilubaleke kakuhle. Uthi nantsi into endikhayisana, ukholo ugcinile, ngoba ukholo luyagcinwa. Ukholo luyagcinwa. Buyela verse number 27 apha kwaHebrews. Ndingumyebhere wamayebhere, ndiyamoyika uJehova, wathatha uyona wakhosela, ngoba yazika
nawe engaziyo, akho tawe equiet. So ithemba lakho lisecaweni usengxakini kakhulu. Akho tawe engasekwayo ngoku. So ukusecawe senqana wena nephukana nini. Hallelujah. Oh yes. Na uJesu ukuza kwakhe emhlabeni wayezokwakha ubukumkani bukayise. Nothi inkolo yamaJuda. Amen. AmaJuda benenkolo yabo asenayo namhlanje inkolo yabo. Kodwa uJesu bengezanga kwinkolo yamaJuda. Wayezokwakha ubukumkani bukayise. Nabe indlela ungena ubukumkani bukayise ungena ukukholwa. AkunamJuda. UmJuda uyafana nathi ngoku ekufikeni kukaJesu. Verse number 27. Tu abamdala wala. Ndithi apha kukhona into sokwala biyana. Ngoba umuntu othanda ukuxuba nendaba, ukhale izindaba nje aphoswa. Kasomdala. Uyasithanda. Yaphuma tu kwinto ekwenza igama lakho lihlaseke. Hanko lukho. Kukwinto sithephayo bathi abantu besazi bephakathi kuzo uzivese sihlulile. Jinge kwakhona into enje ukholo. Jesus. Oh Jesus. Akhona ibuhlungu njengomuntu ongikhonzo yonke imihla ethi ndisindisiwe kanti walapha ikhona. Because in life yomuntu depending ekholweni wakhe. Wala. Futhi Ngokholo uMoses wayishiya ukholo ukwenza ushiye. phofu kungengakuba Imani wayeso ukholo lwenza ushiye. Ukholo lwenza ushiye izwe. Hallelujah. Ushiye izinto ozithandayo uphushwa lukholo. Akho manje abantu abaninzi bacela amandla njalo moyo weke dipha amandla. It is by faith to live. So ukungakholwa kwabantu noma bebaninzi kangakanani besithi Yesu, kodwa ukungakholwa kwabo kwenza basindiswe kodwa baphile nezwe elidala. Wana nomzalwane walisiya izwe laseYiputa ekulo uMoses. Walisiya ehleli nabantu baseYiputa waqala wemka. Ebizwa uThixo edibana naye eMidiyani nje wayesele siya izwe eseseYiputa. Because God is not willing. Akanamhla uThixo wokuthetha nomuntu ongekalisiyi izwe. It is by faith. Lukholo awudlamini olukwenza uthekele phansi izinto zelizwe. Lukholo olukwenza uthekele phansi izinto ubukade uziphakamisile. Lukholo olundenza ndivane nalokho abawumaseko kuba esathetha inyani. Ukholo aluyifuni into ebheke ethaleni. Walisiya izwe ehleli kulo wemka. Bambona abantu lo akasekho kwalelizwe. Futhi ngokholo uMoses
wayishiya washiya iphutha. phofu Oh madoda, abantu bakhonza neziphutha. Hey, hey. Bakhonza neziphutha abantu. Imilomo ithi semke iziphutha, kodwa izenzo zezaseziphutha. oh Jesus Sisizwa ukukholwa. Oh madoda, abantu bakhonza nathi belihlabathi Hallelujah. because abantu abakholwa akuphunywa ngeminyaka, kuphunywa ngokholo kule nto. Oh, Jesus. Akuphilwa ngokuphela, kuphilwa ngokholo kule nto. Ngekuyithanda into entle, ngekuyithanda into engcwele, ngekuyithanda inyaniso, ngekuyithanda into ekuqolethayo, ekulungise kwenzeni kakubi. If you can believe, abantu ukuze bafundiseke balangazelele sibafundise, sifundisa abakholwayo. Umuntu ongakholwayo ngeke umfundise, umfundise kufundisa, uthetha naye bethetha, ufika sesazi engazi. Kodwa umuntu okholwayo uyathengwa, uyathengwa. Ukholwa uyele kuncwadi kaMarko sesiyathandaza. lowo ukholwayo abhaptizwe wosindiswa Okholwayo ukholwa. Marko 16 verse number 15. Okholwayo ukholo. wathi ke kubo Awugqiba kukholwa uyabhaptizwa. Ndifuna sijonge ke le ncwadi yamaRoma chapter 5 verse number 1. Siselapha kule ncwadi sizothandaza. Okholwayo kwindodana unokuphila obuphakade. Ibandla labantu abangakholwayo alifiki holiness. Holiness alifiki holiness. Umuntu ongakholwayo abazi ungcwele. Ibandla elinamalungu angena foundation right, foundation siseko esiso. Elo bandla kunzima ukufika holiness. I-holiness bazalwana sifika kuyo ngokukholwa. Mawumuntu efika evangelini funeka akholwe, alugcine ukholo lwakhe. Uyabona le nto ndiyiyo yayithola ngo-94 ndakholwa. Njengoba ndiphila nje apha endleleni ndiyajonga ndaqala kanjani. Makhona into esifuna ukuphazamisa, uyele emva ndaqala kanjani. So xa ungena awuzazi uba waqala kanjani. Noba kukhona abantu abafikayo nendidibene nabo esontweni soze bayiphazamisa into endiyiyo, ngoba ndafika ndodwa. Hallelujah. Ndiyayazi indlela endakholwa ngayo. Yabona into ungena foundation awazi uba wawakhelwe njani. Awuyiqondi wena indaba yokufika kwakho, ngoba indaba yokwafika wawunjani uqala ukholwa. So xa ungazange ube mhle wasekuqaleni awazi uba mawulungise phi. So sinabantu ke ngelishwa kule mihla yethu, sinabantu ngoba
amabandla akhiwe ngokwakhiwa. Sizipisi ezidityanisiweyo. So xa ungazange ube na-foundation, kuba nzima ukudibana nabanye kuba ne-foundation ephilileyo. Na ifaith uyesu ayibeka lo okholwayo kufuneka aba bantu bangene kwi-salvation ngokukholwa. Ukukholwa kukususa ezintweni. Verse number 1, khawuleza. Njengoko sikholwa sigwetyelwe nguThixo, sinoxolo naye. Sigwetyelwe nguThixo njengokuba sikholwa. Ukholo kusenza sigwetyelwe nguThixo. Sinoxolo naye. Sibe noxolo noThixo. Ngenxa yenkosi yethu. Ngeke ube noxolo noThixo kodwa abantu ungenaxolo nabo. Ngeke kuhambe usithi ndi-right noThixo ungekho right nabantu. Funda. Njengoko sikholwa sigwetyelwe nguThixo. Yes. Sinoxolo naye. Sinoxolo naye. Ngenxa yenkosi yethu. Ngenxa yenkosi yethu Yesu Kristu. Kaloku sibe nako ukungena. Sibe nokungena ngoKristu. Ngokukholwa. Singeniswa lukholo kolubazi. Bazalwa, singene ngoKristu. Singeniswa ngokukholwa kwethu kuKristu. So funeka sibuze xa sihamba naba, wangena kanjani wanje? Oh Jesus. So i-foundation is very important. Buyela kumanto standards. Singena ngokukholwa kuKristu kwi-salvation. Lowo ukholwayo abhaptizwe ngosindiswa. Okholwayo uthi ke ngoku ayiqala kho the first step sokulungisa umntu lubhaptizo lwamanzi. Ilishwa lento kuba ubhaptizo demand i-repentance. Isenzo tu okholwayo ithi ke ngoku maseko abhaptizwe ithi ke ngoku uyawusindiswa. Ngamanye amagama ku-impossible ukuba andithi awunosindiswa. Ku-impossible. Kusenokwenzeka ungasindiswa xa ungabhaptizwanga. Because xa ungekholwa, ekholwa engenwe kukholwa, noba katitshwanga ngobhaptizo lamanzi ayikholwa, iyazivukela indaba yobhaptizo apha kulo mntu kungathethwanga naye ngobhaptizo because of ukholwa kwakhe kuhle. Kube khona into eqhamka apha kuye thina, ikhona into esotayo ngathi andifani nabanye, then lo mntu kube khona into evuka apha kuye ihanga yokufuna ubhaptizo. So umntu xa engakholwanga kakuhle ayenzeki le nto ndiyithethayo. Sowusuvukelwe ngamanzi ungakholwa. Number 2, xa umntu ekholwe kakuhle, ndithi ubhaptizo olu lwamanzi takusi uzenzile luqubuka kumntu okholwa kuYesu. Ngoba ubhaptizo lwamanzi steps sokuqala. It is a place of departure from an old life
yinguquko ekufuneka unayo xa uzobhaptizwa. Izenzo chapter number 2 verse number 38. Athi uPetros kubo, guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye, nibhaptizwe egameni likaYesu Verse 37. yabahlabalisela Bahlatshwa kakhulu yintetho kaPetros. Ngoba funeka abantu uze baguquke bakholwe, bahlatshwa lilizwi. Ngeke umenzele umuntu ongahlatshwanga. Hlatshwa lizwi. Babe sebebuza sithini, ngoba xa likuhlabile uvele ungazinto. Noma ukumfundisa ecaweni yakho ungena Yesu nakufika uyabudela ukufundisa. Vele ungazi sithini futhi yabahlabalisela kakhulu intetho kaPetros abantu bakuba beyivile baze bathi kuPetros nabathunywa ababe naye, kufuneka senze ntoni? ndifuna nimqabele kakuhle ngoba abantu they are struggling. Bayasokola ekukhuleni emoyeni ngoba ifoundation yabo yabekwa ngqo. Abantu bayasokola kakhulu bazalwane ekusindisweni because ifoundation ayinhlanga yokholwa. Abantu tatumaseko ababhudwa sebephakathi, babhudwa bengena. Oh Jesus. Uyabona xa ungene kakuhle, thina sikhonze inkonzo zikude, sikhonza ngenyawo, singasebenzisi imoto, sikhonza ngenyawo because ifoundation yethu was good. Besingalandeli Yesu ngenxa yezinto, besilandela ngoba sihlathwe salinyazwa lilizwi. Loo nto isenza ngokuxa sikhonza sonwabe, izinto zisifika sikhonza, yasenza loo nto sangasikhonzi izinto. Izinto zisifika sihamba noThixo, loo nto isenza singanquli izinto zethu. Oh, yes. Wena ndithi babayindlini siyathandaza kubo. Sithenga izinto ezininzi nkosikazi, sithenga izitya athi ngomini xa kukhona umcimbi phaa elalini wayezithenga izinto eneenjongo zokuqatshisa ngazo. Imbiza zinento ezininzi, kodwa ngoku ndibona zisithuma zihamba kwabuphi, zinceda abantu bokuhlala. Wena abantu bamamele bethetha bebulela uThixo ngobukho benu endaweni, bubeve ukugqitha ngendlela izinto abantu bethoma bethetha ngobuhle bukathi, indlela ababusiseke ngayo ngobukho benu. Because xa usindisiwe ungene kubukho, abantu ebebekade behlala kakubi mabevane. Siyathandaza na ukuhlathwa lizwi kuzakugcina ukuthi uyofika ethuneni, ngoba uzakhonza nabantu ikhareta ngekhareta. Usizwa yindlela ongene ngayo, wakheka njani, foundation sibekwe phezulu kwefoundation enjani sithenga. Akho muntu nokushumayela kangakanani ongakunceda xa isiseko sakho singoku. Verse 37.
at 8 standards. Wathi uPetros kubo, Now, guqukani gani ke ezweni zenu nonke ngabanye. nonke. Niphinde niyibambele ethi nonke ngabanye, one by one. Asiye kukuwe, asiqhubani. Siqhubani. Ngiyacela, yakwazi ngabili ba udlizo lesincela sababili wasiyale. So asiqhubani. Asiyabe thina lo singaba abancela sobabili. Sokubuye bakubizwa abantu abakuqaba masiyame sokubuwa dlamini. Asiqhubani. Lo dlamini labo bakumhlobo khona. La dama sayibona. Masa siamben sokubuka akuyani. Ya bala bala. Na kupe wala dlamini wala kubuwa. Asikuba. Dama sayikubuwa baba kome. Wako kanisa. Sawa. Anifundi siambe sokubuka huko. So. Nao fuyo kubuwa. Baba mama omthandayo. Sokubu, alizokubu. Hey, namadona. Ukubithawe zakhweka nje. Asiyabe nawe mama thato wakho. Thato wakho. Adeli siyakubu sokubu sokubu. Omthandayo. Nawe mama thato wakho. Ngifuna ukubona ibandla likayaphi ke. Thato wakho nawe. Siyaphi? Sokubu. Siyaphi? Sokubu. Nathathe umhlobo naye thatha wakho umhlobo nawe siyokuku sizokhonza kunye ke nje masenje sokukuka njalo sokuku nawe uthatha wakho uthatha sokuku sonke sokuku umuntu uqhubo wakhe sokuku now sikukuke ngohlobo sonke. And this is for ucha lubetelo awe esolweni alele sizekanje sikhonza kunye siqhubele ngohlobo phakama kamuhle siqhubele thina size sonke andithi thina siyiklabhu enye thina lo ukubuke yedwa phakama nalowa uguquke yedwa sikhonza laba bantu bona bahlatyiwe basiguqukela bona bakhonza ngathi thina siseko lihlobo makaqale lo ekhalimela lo odle isono andithi team yethu le sonke siyagesti lo okhalimela lo bonile azonaka thina indona xa siguquka sesa sonke masiyele kulatawa. So abantu abeze ngohlobo sisiwoma bayabuza ngoba awuthinta omnye wabo bathinte bonke. Lonke lobandla nobe linamanani amangaka liphelile ibandla elizegolf. Uzalwe kanjani luya ufike kanjani uba wafika ngomhlobo mhlobo wam usengxakini na ibandla kukukani ngabanye hayi asizisizihlwe even nenkosikazi yam ngeke ndisuse kule nto ndikuyo because zange ndize nayo. Tu sithathile singahlala sithathile kodwa hayi xa iphume ekaleni
apha akusabantwana bazabamthutu kugenwa ukho elo nalowo uyaguquka abesebhaptizwa ngokubhaptizwa uzalwa ngokutsha ngoba ngeke ukhonze uYesu ungazalwanga ngeke usindiswe ungazalwanga hlobo somsindiswa asizelanga mncwabana madoda musikhumbuzane sizange kuzongcwabana sizabe fellowship yabantu abafuna izulu sizabe fellowship yabantu abafelweyo fellowship hasazani asiphelanani zange sibe ngabangani asizalani sihlanganiswe kukufa kukaYesu sasibona nathi uba sibonile uThixo sasisola abazalwane ngoba ukuguquka kukuzisola asizalani nezimali esikhumbuza ayonyama esidibanisileyo funda le verse siyathandaza guqukani ke ngabanye so umuntu akasiwa emanzini engaguqukanga nawe mhlobo wami suwancamela amanzi ungekaguquki suncama ukuyobhaptizwa ungaguqukanga ngoba lusizi ukuthi sowubuya emanzini sibone la muntu omdala ubunguye ungekabhaptizwa ngancami yakhakabuhle kasifika kulo mcimbi hawujoyiniswa nawo kodwa luzalo olu funda sithandaze Ukani ke esonweni senu nonke nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu Jesu ukuze nikholelwe izono zenu. sorry mhlobo wami sorry ukubulapha kanti izono zakho awuzikholelwanga Xesi uba wathi kawubizwa kodwa ngathi thawe ngcono kunezinye Xesi dadewethu Xesi apha sithetha ngomuntu ofela izono zethu Oh Jesus. amen inkonzweni bonke abantu abalapha bayajabula asisithi izono sasitholela ngoba abantu abalapha ngabantu afuneka babe baguqukile Mighty Jesus. siyezwana bazalwane no bazalwane bam kawugugukile noma ngabe ungahamba pendleleni ubethwe zizinto awuwequlwa lula awutshintshwa muntu ngoba wazisola awuqutywanga awududulwanga awunqwenelanga kwalapha. It is not your option to buy. No, nobody knows that. Now, take me to us, Gabina. Now, when you go with me, I enter. I want to enter the twenty. One way to 20. 300 about. But she's doing that. So, baptism, Roman, abantu ke dathi maseko dathi duna bebaptizwe begugukile ibali imali ngoba babantu bonke belapha nje bazibonile ububi babo. Yabona mina andifisi ukubuyela lapho ndivela khona andimfuni nomzalwane osecabanga olikhumbuza ngezono.
Jesus. Sia. Ngoba mina ngiphuma ekhaya lamathwasa emka amathwasa ekhaya aphela. Andifisi umuntu olukhumbuza ngezono lami oluphazamisa ngokukhonza. Enye lemali ka ukholwa sucela abantu Amen. babe ngakuwe. Suthanda sufuna abantu. Uzwana abantu. Sufuna abantu. Sokuza lokubhuda ukhona. Hallelujah. Uyabona bagabe bomini bakho waziqhela nesuba nenkampani. Sozukhona. Sia. Sokukhona. Suba namhlobo. Nabo tawa nabo suba fake enhlizweni. Oh, Jesus. Ngoba abantu bakwazi ukusonke nabo abayizulwini. Sokukhona. Ngoba umthinte. Sokuthi kubuhlala noma kunanzi ubenza othobi. Hallelujah. Swafaka enhlizweni, faka uYesu enhlizweni. Haleluya. Gwana uYesu enhlizweni. Oh, yes. Jesus. Suhamba nabantu. Suba nencwadi abantu awuphulele ngoba sizawuhlazeka sithi silibandleni hayi sithunyiwe bazalwane. Let me remind you bazalwane. Sithunyiwe ukwenza abafundi bakaYesu. Oh, Jesus. Sifanele yonale emangcwabeni kungekho bantu esinabo. Uyabona ka sishumayela into right bawuduna kuqa abantu bengezi kuthi. Yeah. Haleluya. Sisiyeke singena abantu. Amen. Kodwa abantu babe kuKristu. Oh, Jesus. Because Lord yachaza ukuthi siwenze kakuhle. Umsebenzi Oh, Jesus. ukulala bengekho ababizwa ngathi. Kodwa bekhona ababizwa ngoYesu. Sia. We failed ukuba abantu babizwe ngathi. Ayenzekanga into befika siyenza. Abantu bebizwa ngathi. Ngokuko ukusisola Jesus. ukushintshwa kwenkqubo yomuntu. Indlela ophila ngayo. Indlela obona ngayo izinto. Indlela ophila ngayo. Verse number 5, when it's what God told his standards. Thank you, Lord. Sizawuthandaza. Mabala onke Nkosi yami. Uzawuhamba ngendleleni awaguqukayo. Apha endleleni kukwinto emane zikunyathela kumnula kuwe kunoma ndenzeka kuwe ndicela ngoba wa so xa ungaguqukanga awazi mix now call kusawuke nguqweni after iguquko ubhaptizwa ngamanzi. Sizawuchaza indima edlalwa ngamanzi apha emntwini. Ndifuna ukubonakalisela uba xa ubona olu hlobo enkonzweni mbiyeni uhlobo ubona uhlobo lunjani. Amen. Kufuneka ube njani uhlobo lunje. Amen. Apha njengoba sifundisiwe kukho abantu abangazufika esonweni abanye ezolweni abanye bakhona bazazakhela izindlu bazasincedisa zakhe sikhona zindlu zokhonza sizawuzakhelwa ngabo kodwa bona bazofika esonweni.
nabo bayayazi bona because bona apha kubo kuba nehanga. 1 yokulawula, 2 abo bakhona bafuna ukuvela, Amen. Amen. Yo. 3 abalithanda uxolo, Amen. abakuthanda uba uthuleke nje bebuhle. Nkosi yami. Labo batyalwe nguSathane ukudisturba aba baphezulu. If ebomini bakho you have ezimpawu zokuba ukuthula awuvani nakho, lapho khona uchuku uphakathi, lapho kulinyazwa khona abantu uphakathi, lapho kumiswa khona icebo likaThixo uba lingayi phambili uphakathi. This kind of people abafiki namhlanje babephazamisa bakudala. Uthi kumbhali ke luzabalazele khona, yiba semzabalazweni ngoba umuntu okholwayo usemzabalazweni. Susixakekisa ngabantu, focus, guquka, hlambulula. Abanye bazafitwa kukufa bedlala, bangcwatywe kahle kodwa bangazimbona uThixo. You know xa ungazimbona uThixo uyazazi le nto ndiyenzayo andizibonanga noThixo. Inguquko si-steps again ukhona uba ngababa ukhonza ungazange ubhaptizwe. Sekithiwa ndingene kanjani? Kutheni ndingahluthwa ngamanzi? Kutheni ungekhona elifuna emanzini? Kutheni ungekhona evukayo? Yo, Jesu. Oh, yes. Le nto ivukela abantu azenze no, ivukela abantu bale nto. Food. Verse number 5. John 3, verse number 5. Waphendula uYesu wathi, ndithi kuwe inene ukuba umuntu akathanga azalwe ngamandla nangumoya nangumoya kaThixo akanakulawulwa nguThixo. uThixo akalawuli bonke abantu, ulawula abazeleyo. Nikothi bamuthi ndingathini kuYesu ndizama mnoni kodwa uyayiphosa le nto. Ufundisa uzalwa ngokutsha. Khawukubukelele umane usikhangela bawudlamini uba kutheni ndabuyelwa zimpawu endandizizo ndingekazalwa ngokutsha. Kwenzekeni amanzi adinge nguqu. Number 2, uzalwa ngamanzi edibene nomoya. Holy Spirit udinga nguqu. Abantu abaninzi they say ndinomoya ngcwele, ndinomoya ngcwele, nomoya ngcwele. Kodwa i-character isimilo. Nawo ukuguquka kwemandla wenza abazima baphile kakuhle. Wonke umuntu olapha xa iguqukile akekho kahlupha omnye, ngoba sonke siyazisola njengoba sinamanje. Sifuna ukulungisa impilo yethu, sibuphile kakuhle ubomi bethu, sazibona uba sonile. uYesu usemnyango wazalwa, senizawukhala ingxolo, uyabuya unyana. Izinto ezenzeka ngaphandle nokuhlabalazwa kwemandla nezinto ezenziwa ngabantu ziyachaza Hey, Jesus. usemnyango. Jesus. Uyawufika njani? Uyawufika maybe injani foundation yakho. Indoda ezaziyo ayiqhubeki ithi makhe bethelela umakhe sithi ingxaki khona. Ah, yes. Ayiqhubeki ithi ma
noba ndinamali ndingam uyoyiboleka uqale phantsi i-foundation ngoba uma kuyayixelela uba le ngeke ilaste ayithengi imaterial yokubethela irufu ixelela into yoba le izawunika ingxaki indoda ehlakaniphileyo iyazibona uba ndakhela kwisisebe seroma ithi inkosi ndiqale phantsi ndifuna ifoundation entle andikwazi uqhubeka nokubizwa ndibe ngumshumayeli ongazufika ezulwini ndihlutshwa yi-foundation kuyawusizakala ukuba susa bonke abantu ndisale ndinazo